kuidas aju tekitab hallutsinatsioone. Otsingumatri Google tarkvarainsenerid ajasid hiljuti oma arvutid meelega hulluks. Kui väga tundlikele klassifikatsiooni algoritmidele, mis on harjunud nägema piltide peal looduslike stiimuleid, nagu näiteks koeri, kui neile näidati naljaviluks pilte, kus ei sisaldunud mitte midagi muud kui juhuslik müra, siis need algoritmid hakkasid seda müra üle tõlgendama. Nii nägid nad ainult müra sisaldavate piltide peal kummalisi ning koletuslike maastike ning koletuslike koerapäid. Arvutid olid hakanud nägema hallutsinatsioone. Kas sellel võib olla mingi seos sellega, kuidas inimesed hallutsinatsioone näevad? Selgub, et see polegi nii kaugel, kui võiks arvata. Üks võimalik seletus hallutsinatsioonide tekkeks on tasakaalu häirumine meie peas konstrueeritavate tajuliste ootuste ning meeleorganitelt saabuva informatsiooni vahel. Tajulised ootused, mis annavad meile infot selle kohta, mis stiimulid võiks kontekstis sõltuvalt olla järgmisel hetkel kõige tõenäolisemad, aitavad meil tajumist ning reageerimist tükkmaad kiiremaks muuta. Küll aga peab neid pidevalt piirama ning täpsustama meeleorganite poolt saabuv informatsioon. Kui aga meeleelunditest tulev info on mürane või mõnel muul põhjusel ebausaldusväärne, võib taju hakata oma enda genereeritud ootusi üle tõlgendama, arvates, et see ongi päris. Nii näeme, et olgu taju jaoks arvuti või inimene, üks võimalik seletus meelepetete tekkimiseks võib olla üllatuslikult sarnane.